Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sabah al khair marhaban. Acá gorí sára onora ze zannat maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanot sáte raikké buli gorí. Yián tuka video clip Bormaiya uwariwa. Borma uwariwa hamica dai online maze aiyóre Mog bagir mutallek, Arkanor mutallek, ARSAr mutallek, Rohingyar mutallek hotábattá hoó de ibá ariyo. Te ite hoó de ekkán moksod asé. Te ARSAr nam dóri, Rohingyar nam dóri hotábattá hoónor maze hono ite ARSAre support gorí diye no, Rohingyare support gorí diye no. Tarár ekkán moksod ziyán asé, Mog loi de Borma loi de asé maramari hoijje óiye, Rohingyare mazottu estemal gorí de endilla halot wa. Zene tarár faida loi aiyo. Héçe Rohingyare hono honikka kissú dibo de no, foila curu hotá buza gorí diye. Buzón né? Te eçe añí ziyán hoibolla sair yián, bái, endilla buzí faribá, onore dehái di. Itare, itar loi ere online or maze kissú eçe Rohingya ita aibo, hotá hoiye de eçe. Mog ot ait fare, Rohingya ita ait fare. Online or maze zara hotá hoiye, besara ain cúndor gorí duiyór Borma hotá pibitata gorí hoiyo no zane. Ite ki hoito sar, ín te nize yó no buze. Itare ki buzaibo? Buzón né? Ite ze zara mater eçe, ite bade cúndor gorí duiyór Borma hotá pibitata gorí ere hoidde no zane. Te nize ki hor, te nize yó no buze. Itare ki buzaibo eçe? Ite akérittu buzai der. Arkanor maze hátiyar dóijje de Mog bagi accá madam ókkol, Arkanor maze hono bekkún Mog bagi no. Bekkún accá madam ókkol no. Kissú Moge decór cánti saá de asé. Engori part part gori buzai der, tou itara no buze. Tara ozon fogola salai goijje fán endilla óibo. Hotá buzón né? Te hotá óilde mor báiyain. Endilla online or maze aiyóre de asé hotábattá hoónor motolob óilde ekka weapon gorón eri. Itarar hotá hín fúniyóre, fúni ókkole kissú ettu maáni tuli fare fán, ar dhíkare buzí fare fán. Halotor uore hotá buzón né? Endilla gori hotábattá hoó boitto. Ar engori hotá hoi zane de maincóttu endilla online or maze aiyóre hotá hoó bore de. Hotá buzón né? Yá de itar loi ere fogola salai goijje fán endilla óibo. Ezone zara eçe matir eriya, itar loi hotá hoór online or maze. Onora gom gori fúno, zara Borma hotá pibitata gori buzo. Tarár hotá hín fúno, itara ki hoito sar diyan. Hodin gura fuainde kéla din dilam ki ói giyói. Bagoron, bagoron, tu te ga lumiti, lu te ga tumiti, endilla hodo, kitab me asé endilla. Buzón? Itar hotá ite no buzo, itar hotá ite no buzo, itar hotá endilla ki ói giyói. Buzón? Te ín hodin fogola salai goijje fán, akérittu ite cúndor gori buzai didi, yián do itara buzón no óir. Tara kin tara hoi zargoi ki, ki hor hoi zar. Ere Rohingya ita ait fare falla. Almuhim, ere hotá óilde ki zano na bái? Ite Borma ite, Borma ite buli no. Fura Borma mulukor zedún insán asé bekkúne zane Rohingyare zulum goredde. Rohingyare zulum goredde bekkúne zane. Zulum goredde, genocide goredde, hé kuttú maze uggúa hono uggúa buk dise abas no tule. Rohingyare zulum kella goror, en honikka no. Buzón né? Daw Aung San Suu Kyi aró boddi gora baiye de. Rohingyare zulum gora baiye de. Rohingyare zulum goríbolla, genocide goríbolla Daw Aung San Suu Kyi sign goijje de tolla. Rohingya genocide gorí faijje de, Daw Aung San Suu Kyi hókumotor tole tai. Hotá buzón né? Ín duniyar maze ekkán record óiye, endilla foila motto óiye de. Democracy decór maze ekkán genocide. Yián duniyar maze ekkán record óiye, hotá buzón né? Toi Rohingyare genocide goredde ottór maze bekkúne zane. Honikka hor hotá zulum kella gorer Rohingyare no hoó. Aijja kella Rohingyar nam dóri ite, ARSAr nam dóri, Rohingyar nam dóri, hé, Arkanor nam dóri, engori kella hotá hoór. Hotá hoódde ite hono Rohingyare support goredde no. Rohingyare hók dibolla hoódde no. Moge zottór maze itaralloi munafiki goijje, beimani goijje, ya Mog loi zottór maze Borma loi baijje, ere mazottu Rohingyare anadde itarar faidalla. ARSAr nam dóredde, yiánottú gom ladde ri. Rohingya nam dóredde, Rohingyattu fúnte gom ladde. Lekin itar dile hoódde noó. Tarár motolob hásil goríbolla ín estemal goredde. Buzón né? Ín estemal goredde mazottu Rohingyare. En no buijjó, ite Rohingyare muhábbot lagi, ador lagi hoódde noó. Mogor loi zottót tará loi baijjé, Bormar loi, toi mazottu Rohingyare estemal gorí ere de asé, Rohingyare hátot loi ere, tarár mosola hál goríbolla saádde. Hakikotor maze Rohingya sára, añí háilla hoi hotá yián. Moge yó Rohingya sára Arkanor mosola hál gorí no faribó, Bormaye yó Rohingya sára Arkanor mosola hál gorí no faribó. Buijjó né? Eddur tái zaiboi. Lekin duniyaiye, duniyar kanun mozin, duniyar law mozin, Rohingyar mosola zottót maze ICC, ICJ maze uiththé, ítarar kanun mozin de asé, Rohingyar de decítta hámaká hók loiyóre gólai dibo de. Arkanore alek no goilleyó, Hók loiyóre fulli ful gólai dibo de ítara. Añárattú wokto íbarlla intezar gorí táa foredde. Eçé mazé hodún aiyér de asé tarár loi, kessú Mog bagi loi bohóma gorér, kessú Borma loi bohóma gorér. Bolla híla de mine honó ham no dibo. Tuñí bohóma goillé ítarattú zuite zaibo, ítara ziyán sar, híyan be gorí faribo. Buijjó né, ítara plan program sar de, ódode agor dile gulam banan. Bormaye Moge yó. Ín mazé to hodún estemal gorédde, tarár faidalla. Tará baijjé ar ba, ki hoó de Rohingya zubanor mazé, hári no maite bandir fot dóre hoó de ba, endilla gorédde. Hono Rohingya tarár nozoror mazé, ódode Rohingya agor dilla, zulum gorí félaiye Rohingyare, taráttu erada yián, dini partyttú, Mogottú, Bormattú. Buijjó né? Ítara Rohingya sára hono Moge yó no faribo Arkanor mosola hál gorí, Bormaye yó Arkanor mosola hál gorí no faribo Rohingya sára. Rohingyar ham hoi de císta hoi taráttu mani gile, toi Arkanor mosola hál óibo de, noóile duniyaye yó tuáñra no manibo. Buijjó né? Duniyar law mozin, duniyar kanun mozin, ítara zane, Rohingya musolman de nizam mari de. Mane yara bout age gorí felaito Rohingyar mosola yián loi Arkanor mosola hál gorí felaito. Ar ekta to Cinaijja, ekka veto power ola dec, Amerikar loi hondilla mukalaba dehór. Itihase, buijjó né? Buijjó né? Cóitan, bor cóitan. India asé, arek cóitan. Te ere dase fot gorí, duniyai dase ar no dóddo. Kiyólla yar age Amerika, Cambodia, Vietnam or lorai maze 12 bosór fán lorai gorí Amerika tu les mondiri deya foijje, noile Afganistan ot aicce. Buijjó né? Te in hodún mosola in buza foribo to. Te ere, ite bana Rohingya de, ARSA nam dóri hotá hoó de yián or maze bout Rohingya de asé, kúci fundu duri nari giya, inde buijjó, buijjó né? In bekkún motolobi, in bekkún motolobi, Rohingyare kessú dibo de no, tara bokto loiyóre tara Rohingyare estemal gorí de bái, buijjó né? Ar hotá mone raikkiyo, muúmikká endilla zodi online or maze aiyóre tara loi hotábatta hoile, Borma hotá to, Mog hotá to. Zodi endilla tuáñra online or maze hono Rohingya ókkol aiyóre hotábatta hoó de óile, mone hoile, Borma hotá de Mog hotá pibi tata gorí hoi zane de endilla manúic aiccó. Take duniyar muúntu Rohingya corom no faban. In ekkán beci dhoóñr coromor hotá. Onora Borma hotá duiyóre saf gorí hoi no zano. Buijjó né? Tuáñra eçé iín folai solai goró. Akérottú mazé to goli buzái diyó de, tar hotá no buzó tuáñra. Tuáñra kintu tuáñra agorón bagone ki ki hoór de asé, endilla mikká ói giyé goi. Tutega lumeti, lutega tumeti, endilla ói giyé goi. Buijjó né? Hé no. Ekkán homse hom koumor ekkán izzot loi raikkó na. Hodún zane de maincé. Pibi tata gorí hoi zane de maincé, Mog hotá ók, Borma hotá ók. Pibi tata gorí hoi zane de manúic, itarar mazé online or maze aibólla aiccó. Buijjó né? Te kessú tuáñrar hotáttu koume kessú mani tuli faribó, kessú buzí faribó, kessú ibrit hásil gorí faribó, buijjó né? Endilla alti falti hotá hín fúnile de asé, pressure bari zagói, biccác goró billa. Pressure bari zagói. Media zennúa icára diya, íba Borma zubanor media ttú de asé, media walaye, wozir hoó de, Winje mani wozir, ítare buzá lodde, Borma hókumotor wozir íte. Kiyór wozir yián to hono clear no goré. Te Winje hoi dile, accá, Winje mani wozir. Íbare sual gorédde, hoódde Rohingya hoódde, Rohingya ókkolor dawa óilde, Rohingya hoódde híba Bormar maze uggúa thañí dá lumiyó engori tará dawa gorér. Yiánor mutalek tuñí ki hoó? Eén kusol goijjé, óito juab dedde. Hoódde añárar decór maze añára thaime thaime edukon saiyín goijjí de, éçe yó honó Rohingya hoi leká nái. Baade añárar koumor de asé, bungor maze Rohingya hoóde íba honó mikká nái, Rohingya koum eçe decór maze nái uddúa. Hoódde edukon saiyín goijjí de éçe, íte cón dóri hoór, oto cón, eto tarikor maze goijjí, oto cón, oto cónor maze goijjí, yá uddúa hoóde Bangladeshi hoiyóre, Bengali hoiyóre asé de hoóde. Hottór misá hotá só. Accá, tui Bangladeshi hoódde tuáñra edukon saiyín goijjé de, tui tarik hoódde íba loi, yá de Bangladesh no bano uddúa. Yá de Pakistan amol accíl de. Yá de Bangladesh no bano uddúa. Buijjó né? Foila sual, foila misá hotá yá. Buijjó né? Íte hoódde. Yar baade, accá, tui de Rohingya hoi nái buli hoór. Añí uttú uttú sobut diyé dile házar házar sobut ókkol asé. Maincé to map putting, ami to map putting, tongu cók diyé na, maze Rohingya lumiyo hoi leká asé. Abe beci dure no zaiyó. Daw Aung San Suu Kyi r party maze, mani, NLD hókumotor party maze accíl de añárar eçe group maze asé añárar murubbi Doctor Abdur Rahman sábor baf Abdul Aziz Sodor, Sodor Aung San Suu Kyi r party r uggwá member, Democracy Party, buijjó né? Yíanor maze uddá Aung San Suu Kyi sign goijjé Rohingya hoiyóre íbar, yíanor maze Rohingya sign, Abdul Hasan aini sottu diyum, buijjó né? Tóile añí ekkán diyan, yíanottu diyan tinan sobut ókkol diya, Myanmar Citizenship Act, yíanor maze leká asé só. Myanmar crime hoódde yíanor maze manúic 4 lak óite 5 lak foijjonto manúic asé de eçe. Beci bák de asé, ailla saiya de zailla ham gorí ítara há. Eçe de asé, Manúic mani beci bák, 75% mani 75% foijjonto manúic accíl de ín asé Rohingya, Rohingya lumiu hoó de íba, Rohingya hoó de íba. Eçe aró oinno manúic minority ókkol accíl, Mok accíl, Sangma accíl, Mong accíl, Kamme hoó de, Murung accíl, ítara yó hoó de tainazar, lekin ítara lunizu, lumiyazu accíl de íba honnúa, 75%, 75% accíl de íba Rohingya lumiu, Rohingya hoó de íba. Buijjó né? Ítara Islam dórmo mane. Buijjó né? Ar uitara ziín ar oinno asé, Yakkain Daina, Mung, Kamme ítara de asé, Buddho báca mane de koum. Buijjó né? Te iín zaga hínor maze accíl. Buijjó né? Tóile eçe só onora leikké de, Myanmar suijun céh hoó de, bouk íba. Buijjó né? Borma hókumot uggúa táke, bosór bosór. Dekún se iín goríyore, kúla tama gura, kúla tama, ere asé uggúa diya fore. Buijjó né? Hár decór kanun endilla. Duniyar maze zeddún dec asé, kúla tamagar andare. Buijjó né? Bosóror maze ekbar óiye hodún, moijje hodún, decór maze hodún koum asé, hodún manúic asé, hon koume ki dórmo mane, bekkún suijun céh íbar maze leká. Buijjó né? Tóile íba hókumottú uggúa táke, kúla tamagar maze uggúa diya fore. Buijjó né? Tóile Myanmar suijun céh íbar maze, attu ekku maze lekí de só. Buijjó né? Rohingya lumiu ítara 75% foijjonto, Maungdaw Butidong, Rasidong maze ítara táke, ítara añár decór uggúa thainda lumiu, ítara ailla de zailla ham gorí há, Islam dórmo mane, en gorí lekí de, suijun céh kitab íbar maze asé. Tóile iín honó Rohingya lekí de no, iín ódde tará lekí de, ítara aijja aiyóre, misá hotá hoó de. Añára eto bar, eto tarikor maze de asé, dukun sain goijjé de eçe. Rohingya hoi no accíl, Rohingya hoó de íba añárar bungor bútore no. Íba añárar koum no. E decór maze no accíl. Hín de asé Bangladeshi, Bengali hoó de, Bangladeshi no bono de. Ítarar hotá ín gori bono. Toi fura Rohingya koumore hoitam saide bazi ókkol. Rohingya koumore Rohingya hoiyóre military hókumote no manibo. Moge no manibo. Fotí din hoide hotá eneri. Buijjó né? Rohingyattu Rohingyar zomin zeén gorí fare eén gorí hásil gorí luwa foribó. Ar noóile, zan di óileó ítarar dóilla dhend hók óiye bana foribó. Diyan to ekkán, yá to añára e dec hók óiye, tarár foti táikko añára, tará to alek goríya no. Añára hók to aidde, ziyán hárile dhahaiti ókkole misá hotá hoiye añárar loi. Buijjó né? Añárar zulum goijjé. Hók yián añára wafes goijjé. Zodi ítara no dóilla añárattu mari óre fari, mori fari, zeén gorí añárattu íta dec yián añárattu hásil gora foribó. Yián añára Rohingyar dec. Arakan hoó de íba lofz uddá Arobittú aiccé de, Islam dórmottu aiccé de. Mogottú Arakan Marakan nái, kessú nái. Mog hoi accíl de age, Yakkain Makkain hín kessú nái, tani óre loi zargói de ítara. Enda buijjó né? Fotí din hoide hotá yián, Rohingya ókkol to iín buziyóre. Wallahi lazim, hoite hoite de asé, ar hoite mone no hoór. Tar baade koumor bútore de asé, divide goríya beci, fásad goríya beci, forok gorí diya beci, juri diya nái. Buijjó né? Te iín zará buzó, zaráttu Arkanor zominor zorurot óiye, zaráttu Arkanor zominor maze ar bad zaiyóre din Islamore tuiron goittó mone hoór. Ó báiyain, añárattu Allah taala nobi hoiyé torikar uore aiyóre, ei zaliminore fiçiyóre hók luwa foribó, fiçiyóre añárattu azadi luwa foribó. Yián sára ar kessú no óibo, honikka kessú gorí no dibo. Ar murubbi ókkole ze torika goríbo, hobe, hobe, hikka hín juwab no dibo, no fúinno. Ítara ehón decór maze no zaibo, ítara fuain no zaibo, tará no zaibo, ítara bar kúle de sare loi giyói. Ítarar hotá añárattu luwa foribó diyan, loi no, luwa no foribó diyan, uikka lati tinno mari uikka dur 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 mikká félai raikké, hínor juwab diyan añára, buijjó né? Rohingya óile, zattú Arkanor zomin lager, zattú Arkanor zomin hók lager, zattú gulamittu azadi óite mone hoór, ítarattu ei zaliminor mukabela gora foribó, bas eddur. Jazakumullah khair, assalamu alaikum.